bebas dan benarkah bagi dua operasi keselamatan dan pemadam di bawah tinggi dan diterangkan secara otomatis dan beno serta mempunyai kabel yang boleh dinaikkan sehingga 52 meter. Terakhir, SF Jembatan Bumpa dan Kedama Malaysia dan dua unit Jepra Aerial Ladder Platform Polikeno model 35370 dari Scania yang merupakan SF terbaru. Jepra Bumpa dan Kedama Malaysia dan dua operasi keselamatan dan pemadam di bawah tinggi dan di tempat-tempat yang curam. Dan Ram Major Bintara Muda Maritim Nordin bin Muhammad.